Tiprasa kami lama hamya ongnawadi center tongoi bo rung srungnai rongni thanglaisu khaimaya watipan tiphaikyangkhe lama himthokya obahaino toilet bo kwrwi twi kaham bo kwrwi obahaino mamui songnani bagwi chirai khonai rokno charwnani obahaino twi nungjaknai kwrwini bagwi belai kheno jungjal achainani nangkha obahaino koktwmao saimangkha Jompujula RD block bai khopjak Podorai kami o obahaino khorang tisana nangkha kamini lukuro tam kopsaka khanainai di Kakano paramung tamo? Sin parambung ke Podorai jalan para. Ponsel tinggal? Ponsel ke tam kamu. Kurbo takar dola. Nono Anggawari school tam jungjal tongkhe sagal. Mana kino boto Anggawari to kaham tongodo. Mana kaham tangi ane tiro kaham ke soli riya. Borok timote tiriya. Ya peta. Hengka borok timote mana agi tu yoko family no. Odek mana kai tu sinu yoko ya malai riya borok. Tentang problem tong. Ane program ke to Leptin bahir. Leptin ok tiko krei. Or kun fan krei leptin bu krei kunu bu krei yo jaga. Oh, obo simia tai lama bo kaham krei. Ayan jaga ekdom lama se kaham krei kheti na ra. Nika teibo joto no maning ya ra. Tik mote ka tei simaning ye. Niko lama bo sia sitara mitra ma. Chatai sarka se khungsa sangani dai. Yap no chungna yo tabu. Sung olama kotor kheta khaimana abur chungna na ta. Kotor lama to icholing na yo sung icholing ni pore sung ma kha ka tai bo kaham ka da uni ting mana ko piece of dari mana amang chung se sa khaiman the kun phan ukuri khlaya borok. Ni mungka? An bungka Rabindra Babama. BJP rok ke kisa borok kun phan seriya borok bongi sajung borok nije ব্যক্তি kota se nai borok nok rok borok kesu BJP rok nok jaga borok ri rong jaga seriya borok nok rok ura na bakha iko jotoni nok phajak bongi khai bo je neta rok bongi neta rok kusmi nogir bekha iko je nok phajak sin kri nok seriya leptin ponjol seriya sung kha Tipramo thano honai borok Tipramo thon tap koitono sejai tongo tap borok jaga ting borok bulai tongo Tipramo thorano 150 পরিবার কাওনা